بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Адам авараг гьаб гӀаламалъулго эмен хвалде гӀагарлъидал гъос жиндирго вас Шисиде абулеб буго, васият гьабун: «Я, дир вас, дуца дурго лъималазда васият гьабе, гьаб дуниялалде раччун чӀогеян, гьаб дуниялалде хьуллъун чӀогеян», – абун. «Гьаб дуниялалде хьуллъунги рукӀунгеян абун васият гьабейила дуца дурго лъималазда». Щай? Щайгурелъул абулеб буго Адамица, гӀалайгьиссалам: «إني اطمأنيت إلى جنة الباقية فأخرجني الله منها». ШайтӀаналъила махсародеги ккун, мун жанив вугеб алжан абадияб гьечӀин, абадиялъго хутӀизе бокьун батани гьеб алжаналда, цинги гьадайилла гьадаб Аллагьас жиндасан пихъ кванагиян абун букӀараб гъветӀги бихьизабун, шайтӀаналъ абун буго, гьеб гъветӀалдасан дуца квананани, мун абадиялъго гьеб мун жанив вугев, гьабсагӀат жанив вугев алжаналда жанив хутӀизе вугилан абунха. ШайтӀаналъ махсародеги ккун, абадияб алжанги бокьун, доб пихъалдасаги квананила жинца, цинги гьеб мехалъ, «فأخرجني الله منها», Аллагьас дун гьеб алжаналдаса къватӀиве вахъанила, цинги дун Аллагьас ракьалде реханила. «وتلك وصية حكيمة ونصيحة رشيدة وقول سديد» буго гьаб, гьале гьаб кутакалда битӀараб васиятги, цинги битӀараб насихӀатги, цинги ва битӀараб рагӀиги бугоха гьаб васиятха. «فإن كل شيء في هذه الحياة لا يثبت على حال واحد». Лъазе ккола нилъеда, диналъул вацал, гьаб дуниялалъул рокъоб чӀаголъиялъул щибниги жо цинги хутӀулареблъиха, цо хӀалалда чӀолареблъи. Гьанже гӀемераб жо букӀуна гьаб дуниялалъул рокъобха, жиндир гӀаксалде жиб сверун унеб, букӀаралъул гӀаксалдаса жиб гӀаксалде сверун унебха. «فيصبح الفقراء أغنياء», мискинал чагӀи бечедал чагӀилъун лъугьуна, «والأغنياء فقراء», бечедал чагӀи мискинлъула, «فيصبح الأصحاء مرضى», ва гӀаксалда унтарал сахлъула, хӀакимчи гъоркье ккола, ай, хъулухъалдаса рехула, гьесул бакӀалда цоги чи, цӀияв чи вачӀуна. «والتابع متبوعا، ويصبح الشاب شيخا», гьитӀинаб лъимер гӀолохъанлъула, талихӀав, цинги вохарав чи талихӀ къосаравлъун хутӀулаха. Гьеле гьедин хисардулеб, свердулеб букӀуна гьаб дуниялалъул чӀаголъи. Гьединлъидал нилъеда васият гьабулеб буго нилъер киназулго эмен Адамица, гӀалайгьиссалам, гьаб дуниялалде раччун, гьаб дуниялалде хьул, цӀакъго хьуллъун рукӀунгейилан абунха. Мисалалъе босани, нилъ раччун, хьибилги чӀван чӀанани цо бортун ине къачӀараб цо хӀубиялда. Доб бегун араб мехалъ нилъги унарищха регун? Гьеле гьебго къагӀидаялъ букӀуна гьаб дуниялги цо хӀалалъ чӀолареб жо, цинги жиб хисардулеб букӀуна. Гьанже дуниял бегун араб мехалъ тӀубанго бегун, цинги ине нилъее, нилъги унеб хӀалалъ, цинги гьеб дуниялалдаги раччун рукӀине, гьелда хьулги лъун букӀине нилъее рекъараб букӀунаро, хириял диналъул вацал. «ومعنى ذلك أنه لا ينبغي للعقلاء أن يركنوا إليها». ХӀакълъунго, хӀакъикъаталда жидеда гӀакълу бугел чагӀазе, ай гӀадамазеха рекъон букӀунарила гьеб дуниялалдеги раччун рукӀине, цинги гьелдеги хьуллъун рукӀине. «ولا يليق بالفطناء ذوي الألباب أن يغتروا بها». Гьединго гьел жидеда гӀакълу бугеллъун ругел чагӀи гьаб дуниялалъ гуккун рукӀинеги рекъоларила. «وكم من سعيد ناعم أتعسته وأشقته». Чан чийилаха вугев жив гьаб дуниялалда талихӀ бугев ва жиндие нигӀматги кьурав, чан къуватав чийила вугевха жив, цинги жинца хӀал-зулму гьабулев, ахиркъадги жив загӀифлъарав, жив гӀодовегӀанлъарав, чан ханилаха вукӀарав, жинца зулму гьабулев вукӀарав, цинги жинца зулму гьабулев вукӀарав чагӀазухъе асирлъуде ккарав. «وقد قالوا إن رجلا من قبيلة», абулеб буго цо чи вукӀанилаха, «من قبيلة عبس», гӀабасиязул цо къабилаялдасан, «كان مشوه الوجه مكفوف البصر ورث الثياب», цо лъикӀал гурел сипатал рукӀанилаха гъосулха, бих-бихараб ретӀел, цинги берзун канлъи мукъсанав, «وكان يتكفف الناس ويسألهم الطعام والقوت». Гьев вукӀанилаха гӀадамазда цеве чӀун жив гьардолев, цинги квен гьарулев, цинги бетӀербахъиялъе жиндиего жо тӀалаб гьабун гьаб къадалъ вукӀанила гъов чиха. «وفي يوم من الأيام وصل إلى دار الخلافة». Цо къоялъ гьав рещтӀанилаха Дарул Хилафаталда аскӀов, فرآه رجل يعرف قصته. Гьав гьардухъан вихьанила, гьасул цебехун букӀараб къиса жинда лъалев чиясда вихьанила гъовха. فقام إليه, вахъун гъосда аскӀове анила, гъов гьардухъанасда аскӀове, وأخذ بيده وأذن له بالجلوس في مجلس الخلافة. Кверги ккун вачун, цинги гьасие изну кьунилаха гьас доб мажлисул хилафатал мажлисалда гӀодов чӀезе гъолгун цадахъ. فتعجب الخليفة عبد الملك ابن مروان. Гьанже дов гӀажаиблъун вукӀанилаха, лъугьанилаха дов заманалъ вукӀарав дов амир Малик ибну Марван, жинца гъов гьардухъан кверги ккун жанив вачӀарав чиясдаха гъов гӀажаиблъун хутӀанилаха, гъов гьардухъанги жанив вачун вачӀараб мехалъ. Я амирал муъмининилан, хӀакълъунго гьав ГӀаббасинасул бугилаха цо къиса, жиб гӀажаибаб къиса бугила гьеб, дуца гьасда цӀехейила, щиб гьесие ккарабали. Гьанже гьав халифаги вукӀараб къагӀидаха цӀакъ гъол къисаби рокьулев чиха. فأقبل بوجهه على العباسي وقال له. Гъосдехун гьумерги буссин гьабун гьас абулеб буго: «Я, гьав пуланав чи, бицейилаха дуе ккараб жо, дур къиса бицейилаха». فقال العباسي, ГӀаббасинас абулеб буго: «Я амирал муъминин, дун вукӀанилаха шагьаралда жанив бищунго бечедав ва дун вукӀанила шагьаралда бищунго гӀи-боцӀи цӀикӀкӀаравлъунги ва бищунго хизан-лъимал тӀадегӀанав кӀудиявлъунги вукӀанила жив ва бищунго къадру-къимат бугевлъунги вукӀанила. فخرجت يوما بمالي وأهلي, цинги лъимал-хизанги рачун, бугебщинаб боцӀи-малги босун, жив вахъанилаха Шамалъул ракьалде, къватӀиве сапаралъ вахъанила жив. Щибизе гьав вахъарав? Жиндир боцӀи-малалъулъ цинги гӀатӀилъи балагьун, жиндие цинги цӀикӀкӀараб хайир бокьунха, прибыль тӀалаб гьабун, бечелъи тӀалаб гьабун вахъанила жив Шамалъул ракьалде. وانتظارا للربح والثراء, жиндир даран-базаралъулъ гӀатӀилъи бокьунха. Нухда унаго, тӀаде сордоги бачӀун, жив вуссанила цо кӀиго мегӀералда гьоркьоб бугеб цо кӀкӀалахъ, цинги боцӀи-малгун, хизан-лъималгун цадахъ рещтӀанила жив гьав бакӀалда. فبينما نحن نائمون إذ هبط علينا سيل جديد من أعلى الجبل. Ниж кьижун ругеб мехалъила, нижеде тӀаде цинги рещтӀанилаха цо кутакаб их, доб мегӀералъул тӀояса гъоркье бачӀунебха. Цинги ниж макьидаса, дун макьидаса ворчӀилелде, дир кинабго агьлу, цинги боцӀи-мал доб ихалъ бачун анила. فهلك مالي ولا يبقى من أولادي إلا طفل صغير. Дир боцӀиги гьалаглъанила, цинги нахъе хутӀчӀила дир хизан, цинги лъималаса нахъе хутӀчӀила щивниги чи, цохӀо гьитӀинаб лъимер гурого. БоцӀи-бечелъиги, цинги малалдасанги нахъе хутӀичӀилаха цохӀого цо варани гурого. Гьанже доб гьитӀинаб лъимерги ккун дун вараниялъул хӀал кин бугищали балагьизе вахъанила, ووضعت الطفل في مكان مرتفع, цинги жинцаги гъоб гьитӀинаб лъимер лъунила вараниялда унеб мехалъ, цо борхатаб бакӀалдаха, их щолареб бакӀалда. Цинги живги анила доб вараниялда хадуб, доб аскӀобе бачинеха, долдаги рекӀун нахърусун ине рукӀинеха. Цинги нахъасан жив вачӀунев вихьидал, доб вараниялъ, варани тӀурун анила. Дода хадуб цинги векеризе живги лъугьанила, доб кквезеян хадув, цинги кквезеян абун, فركضني برجله في وجهي, хадув гъезе дун лъугьиндал, бараб хӀетӀеялъ, бараб малалъ мегӀерги цабиги беканила ва берги къватӀибе кӀанцӀизабун, цинги бачӀанила долъ бараб малалъха. Цинги долда хадув векеризе, цинги кквезе жиндаги бажаричӀилаха, хадуб гьумер унтараб бакӀ гӀодоб буссиндал, فعدت إلى حيث وضعت طفلي, дун тӀадвуссанилаха дица гъоб лъимер лъун букӀараб бакӀалде. Цинги доб лъимералда гӀагарлъизехъин вугеб мехалъ, жинда рагӀанила кутакаб чӀичӀи диха лъимералъул. Цинги доб гьаракь бугеб бакӀалде векеранилаха жив, فإذا هي لقمة سائغة في فم ذنب جائع. Гьелда хадув векерун дидаги бажаричӀила, цинги бацӀица лъимерги чӀван реханила. ففقدت يا أمير المؤمنين أهلي ومالي ونظري في ليلة واحدة. Дида батичӀилаха, амирул муъминин, дир агьлуги, дир боцӀиги, дир берзул канлъиги цохӀо сордоялъ. Биланила канлъиги ва гьумералъул сифат-суратги. وأمسيت وأنا من أعز الناس وأغناهم, дун къаси гӀужалъулъ лъугьанила, дун вугев хӀалалъха гӀадамазул бищун тӀадегӀанав, وأغناهم, гьезул бищун бечедавги. Гьанже, «وأصبحت وأنا من أذلهم», рогьалилъеги лъугьанила, гьебго сордоялъ бищунго гьезда гьоркьов, цинги хӀакъирав, гӀодовегӀанав, цинги харкъасавлъун вукӀунеб хӀалалъ. فتعجب أمير المؤمنين بقصته, гьесул къисаялда кутакалда гӀажаиблъанилаха амирул муъминин, цинги гӀажаиблъарав гьес абунила: «سبحان مقلب الأحوال», жинца вацӀцӀад гьавиялъ вацӀцӀад гьавулилаха хӀалал бокьухъе сверизарулев ТӀадегӀанав Аллагь, квешал сифатаздасаги Аллагь жинца вацӀцӀад гьавулила, абун гьедин абунила амирул муъминас. رحم الله الشافعي إذ يقول, гьеб къиса рагӀараб мехалъ ШафигӀияс абулеб буго: «يا نائم الليل مسرورا بأوله، إن الحوادث قد يطرقن أسحارا». Ле, къаси рохалида кьижарав чи, лъугьа-бахъиназ нуцӀа кӀалтӀа кӀутӀулила рогьалилъ. أفنى القرون التي كانت منعمة كر الجديدين إقبالا وإدبارا. Анилаха тӀасан дол нигӀматазулъ тӀерхьарал къарнаби, гьаб ракьул гьумер сверулеб чӀоларо, гьумер буссун нилъеде гӀагарлъулебги, мугъ сверун нахъе цинги рикӀкӀалъулебги, цинги хисардулеб чӀоларила гьаб ракьул гьумер. Нахъеги абулеб буго: вореги мун нигӀматазеги божуге, цинги балагьалдаги даима бугин абун божугеха, гьелдаги мун цинги ракӀчӀун вукӀунге, кинабниги жо гьеб дуниялалда сверула тирула букӀуна. فالمؤمن القوي الإيمان لا يطمئن إلى الدنيا ولا يركن إليها. Жиндир иман къуватав муъминчи, гьев гьаб дуниялалде хьуллъун чӀоларо, гьелде цинги вачуларо, цинги гьелде таваккал тӀамунги вукӀунаро. لأنها متقلبة وهي ظل زائل. Щайгурелъул гьеб хисулеб, сверулеб жо бугилаха гьеб дуниял, ай жиб тӀасан унеб рагӀад гӀадаб жо бугила гьеб дуниял. وترجو البقاء بدار لا بقاء لها, дур хьул лъолеб бугилаха, ле Аллагьасул лагъ, жиб тӀасан унеб рукъ, цинги тӀасаб унгутӀиялде. Дуда рагӀанищила цонигияс, цинги цониги рагӀад дуда рагӀанищила жиб тӀаса инчӀого бугеб хӀалалъ чӀараб? Гьеле гьеб рагӀад гӀадаб жо бугилаха гьаб дуниял. قال سليمان ابن عبد الملك, ца абулеб буго, гьав вуго гъов нилъер цеве рехсарав ГӀабдулмалик, гъов ханасул вас Сулейман, гьавги ритӀухъав амир вукӀун вугоха гьав, гьас гьикъулеб буго Абу ХӀазмида. Гьав Абу ХӀазмги вукӀун вугоха гӀелмуялда гӀамалги рекъарав, цинги табигӀиназул чи кколев вуго гьавха. Гьасда гьикъулеб буго Сулейманица: «ما لنا نكره الموت?» Щайилан нилъеда гьадигӀан цӀакъ гьаб хвел рихулеб? Щайилан нилъее хвезе бокьулареб? Абу ХӀазмица абулеб буго: «لأنكم عمرتم دنياكم وخربتم آخرتكم». Щайгурелъулила нужеца гьаб дуниял гӀуцӀулеб, къачӀалеб бугилаха, ахиратги чӀунтизе тун. Гьеб мехалъ рихинарищилаха къачӀараб бакӀги тун, чӀунтараб бакӀалде руссине. Цинги Сулейманица абулеб буго: «فما قدومنا على الآخرة». Цинги кинанилаха нилъ ахираталъул рокъоре рачӀине ругел? Абу ХӀазмица абулеб буго: «يختلف باختلاف العبيد». Лагъзадерихъ балагьунилаха букӀунеб гьеб. Аллагьги лъалев, ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе жинца гӀамалги гьабулев, гьесул ахираталъул рокъове цинги бачӀин букӀунила, «كقدوم الطفل الوحيد على أمه». Жибго цохӀо хутӀараб лъимер эбелалъухъе бекерун бачӀунеб гӀадин, гӀемер мехалъ рикӀкӀад билунги букӀун, цинги жиндир эбел батараб лъимер гӀадинан унилаха ахираталде Аллагьги лъан, ракӀбацӀцӀадго гьесие гӀибадаталда вукӀарав Аллагьасул лагъ. «وأما المفرط في جنب الله». Гьанже Аллагьасул хӀукъукъал жинца тӀаса-маса тарав, жинца диналъул кӀвар гьабичӀев чи абунани, гьесул ахираталде вачӀин букӀунилаха, «يكون قدومه على الدار الآخرة كما يقدم الآبق من سيده». Лъутун арав лагъ жиндир цинги ханасухъан, гьев ханасухъе жив тӀадвуссине гьавулев рахсаз вухьизе вухьун, гьелеб къагӀидаялъ вачӀунилаха ахираталде дуниялалъул рокъоб диналъул кӀвар гьабичӀев чи. Гьанже дов Сулейманица абулеб буго: «فما لنا عند الله». Цинги, щибилаха нилъее Аллагьасда аскӀоб бугеб? Щибха гьабилеб абураб жоха? Абу ХӀазмица абулеб буго: «أعرض نفسك على كتاب الله». Дуца буссинабилаха дурго нафс Аллагьасул китабалде. Сулейманица абулеб буго: «فأي موضع أصيب ذلك؟» Киб бакӀалде буссинабулеб? Гьикъанила Сулейманица бичӀчӀичӀогоха. Абу ХӀазмица абуна: اقرأ قوله تعالى, дуца цӀалейилаха ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. ЛъикӀлъи гьабун хьвадарал гӀадамал нигӀматазулъ тӀерхьун рукӀине руго ахираталда. Гьединго къосарал гӀадамалги жужахӀалъул цинги цӀадир рукӀине руго абураб аяталъул аяталде вуссайила мун. Иман цӀикӀкӀине бокьун батани, иман цӀикӀкӀизе бокьун батаниха, гьеб аяталде вуссайила мун, хвелалдаса хӀинкъичӀого, хвалде хьул лъолевлъун вукӀине бокьун батани. Аллагьасул амруялдаги нахъвилълъарав, цинги шаргӀги жинца ккурав, исламияб динги жиндие бокьарав, гьеб исламалъ тӀалаб гьабулебщинаб жоялде живги гьумералдалъун вуссарав, мугъги рехичӀогоха, гьев чи цинги нигӀматазулъ тӀерхьун вукӀине вуго къиямасеб къоялъ. Сулейманица абулеб буго: «Я Аба ХӀазм», гьанже гьаб насихӀат жиндиего гьабун хадуб абулеб буго досда, нижеда аскӀов щайилаха мун чӀоларев, нижее баракатги букӀине, дудасан пайдаги букӀине, дида халифаясда аскӀов щайилаха мун чӀоларев. Абу ХӀазмица абулеб буго: «أخاف أن أركن إلى الذين ظلموا فتمسني النار». Дун хӀинкъулилаха, дун цинги залимзабазде ккелин амуха, ай зулму гьабулев чилъун лъугьинила жил амуха. Гьезде гъорлъ хутӀинила жин амуха. Сулейманица абулеб буго, гьезда гъорлъе ккун жинда жужахӀалъул цӀа хвалин ам хӀинкъунгила жин. Гьедин батани мун нахъе ина ватани, босейилаха гьаб дагьа-макъаб мал, гӀарац босейила цадахъ. Абу ХӀазмица абулеб буго: «مالي خير من مالكم». Нужер боцӀудаса жиндир боцӀи лъикӀаб бугилаха. Щиб жоилаха духъ бугеб, щиб малилаха духъ бугебилан абулеб буго Сулейманица. قال, Абу ХӀазмица абулеб буго: «الثقة بالله», Аллагьасда божиги, «والاعتماد على الله», Аллагьасде мугъчӀвайги, «والرضا بما عند الله», Аллагьасда аскӀоб бугеб жоялда разилъиги. Гьеб лъабабго жо буго дир бечелъи, дир боцӀи-мал, нужеда аскӀоб бугелдасаги гӀемерго лъикӀаб. Гьедин абунила Абу ХӀазмица. Нилъееги къваригӀараб жо гьечӀищха, хириял диналъул вацал, Аллагьасда божиги, гьесде мугъчӀвайги, Аллагьасда аскӀоб бугеб жоялда цинги божилъи, разилъиги. Гьанже мисалалъе чиясда абунани цо 10 гъурущ, мисал, 100 гъурущ къватӀибе бахъайин абун, гьадаб 10, 100 гъурущалъ чантаги, чантине бугебщинаб жоги гӀодоб ун мискинлъилан хӀинкъулаха гӀемерисев чи. Гьанже гьеб жо букӀунареб жо бугоха. ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, нужецайила даран-базар гьабизе бокьун батани, Аллагьасулгун гьабейила даран-базар. Аллагьасул нухда хвезабеха кьолеб жо, гьесул нухда кье кьолеб жо, нужее гьелдасан щолеб жо цӀикӀкӀине бокьун батани. «والاعتماد على الله», Аллагьасда мугъчӀвайги, Аллагьасда мугъчӀвай жакъад нилъер мугъчӀвай щивав чияс жинцаго пикру гьабеха, кигӀанасеб къадаралъ нилъер мугъчӀвай бугеб гьаб дуниялалде. Нилъго нилъедаго ургъун рихье, жанисан пикру хӀалтӀизабе, сунде мугъги чӀван нилъ гьаб дуниялалда гӀумру гьабулел ругелали. Цо кӀудияб балагь къварилъи тӀаде бачӀараб мехалъ, унти, цинги щокълъи бачӀараб мехалъ, гьеб мехалъ Аллагь ахӀун, цинги устар ракӀалде щун, цинги гӀоларелъулха, кидаго дир вуссунеб бакӀги, мугъчӀвалеб бакӀги Аллагьу ТагӀала вуго абураб пикруялда, гьеб пикру рекӀелъ нахъе ине биччачӀого, гьеб къадалъ рукӀине ккола. ТӀаде балагь бачӀаниги, къварилъи бачӀаниги, Аллагьасда ракӀалде щола гьеб къадалъ вугев чи. Гьанже гьал Аллагьасда аскӀоб бугеб жоялъул разилъи кинха букӀунеб? Жинда аскӀоб гьаб дуниялалъул рокъоб жакъад бихьула бугеб жо, гьеб тӀасан цинги унеблъиги лъан, гьаб жоялда жакъад дун цинги бугониги метер букӀунареб жо буго, цинги гьалда разилъун чӀезе бегьуларо, тӀаса унареб Аллагь вихьиги, Аллагьасул рахӀмат цӀобги, алжанги алжаналъул нигӀматалги, цинги дол доб жоялда рази вуго дун, цинги долде ина вуго дун. Цинги гьадаб къачӀазе буго дица абун чӀеха, гьаб къадаралъ чӀезе ккола, гьеб жо буго Аллагьасда аскӀоб бугеб жоялда разилъи. نحن عمرنا دنيانا بالأثاث والفراش. Нилъеца гьаб дуниял къачӀалеб буго гӀемераб мебель къайи, цинги тамахаб бусен, цинги къачӀан, цинги чӀахӀиял берцинал минаби ран, цинги нилъеда кӀочон толеб бугоха щиб? Нилъеда кӀочон толеб буго, хириял диналъул вацал, нилъ цохӀо лахӀзаталъ ГӀизраил малаикас рухӀги бахъун холеб къо. Гьаб зобги, ракьги, нилъги, нилъ хутӀараб кинабго махлукъатги, жинца бижарав Аллагь нилъеда кӀочон толев вугоха, хириял диналъул вацал. Гьанже гьев Аллагьас нилъ жинда цере цинги рахъунги чӀезарун, кигӀан гьитӀинабги нилъеца гьабураб жоялъул хӀакъалъулъ цӀехолеб къоги нилъеда кӀочон тезе бегьулароха, диналъул вацал. «كل نفس بما كسبت رهينة، واحدنا وهو في بيته لا يريد أن يفارقه بين عشية وضحاها». Нилъер гӀемерисев чиха вуго, жакъад абулеб буго гьаб тӀахьазда, къадиялдаса къасиялде щвезегӀангицин жив ватӀалъизе бажарулареб, цинги бокьулареб, кӀолареб жогун цадахъ гӀумру гьабулев вуго. Къаде къватӀиве арав чи къаси сордо цинги бачӀинегӀан яхӀ гьабизе, къаси сордо бачӀинегӀан яхӀ гьабизе кӀвечӀогоха, рокъове векерулила ханже. ЧӀужу йикӀаниги, хизан-лъимал рукӀаниги, цинги тамахаб бусен батаниги, телевизор, компьютер, телефон батаниги, щиб батаниха, гьеб гуреб цогидаб рахӀат босулеб щиб батаниги, ай жив 3-4 сагӀаталъ жив ватӀа гьавизе, цинги бажарулареб жогун цадахъ гӀумру гьабулеб буго инсанасха. «يوم تأتيه المنية ويترك كل ماله وعقاراته وأثاثه». Гьанже бачӀине бугилаха цо къо хвелги тӀаде щвараб, ГӀизраил малаикги вачӀараб, кинабниги гьеб дур, цинги гьедигӀанасеб 3-4 сагӀаталъунгицин ватӀалъизе кӀоларебщинаб боцӀи-малалдасаги мун ватӀалъулебха. Цинги гьебги гьаниб тун, нахъе мунги вачунеб, цинги дур бугебщинаб мина-къайиги, гьаб бакӀалда цинги бугелъуб, цинги ирсилазе толеб дур мебель-къайиги, цинги кинабго дуе цинги хӀисаб-суалалъе бугониги гьеб ирсилазе хутӀулебха. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور». Гъурегийилаха нуж гьаб дуниялалъул чӀаголъиялъ гуккизе чӀоге, гьедин чӀечӀунани, Аллагьасул изнуялдалъун жинца гуккулеб доб шайтӀаналъ нуж гуккизе гьечӀо. Ахиралдаги ахӀи балеб буго: «يا أيها الأغنياء», ле гьал ресалда ругел бечедал чагӀи, нуж, «لا تتكبروا», нуж вореги чӀухӀугейилан. «فقد كنتم فقراء», нужги рукӀанилаха факъирал, рес гьечӀел, кодоб жо гьечӀел чагӀилъун рукӀанила нужги. Нужги рукӀанила цо заманалъ Аллагьасул изнуялдалъун, гьес ресал кьун, бечелъаниги, цин нужги гьабго къайдалъ мискинал чагӀилъун рукӀанила нуж. «وإن لم تشكروا فربما يجعلكم الله من أتعس الفقراء». Нужеца шукру гьабичӀунани, цо къоялъ Аллагьас цинги факъирзабазулги, бищунго харкъасаллъунги гьаризе ругилаха нуж гьаб дуниялалъул рокъоб. Гьелда нуж щалъугейилан. Аллагьас тӀоцебе диеги, хадуб нилъее киназего Аллагьас тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.